Assalamualaikum, jumpa kembali di video saya. Yang sebelumnya saya ngecek untuk blender portable ini yang mati total. Nah, untuk sekarang hasil pengecekannya ternyata cek demi cek, penyebab blender mati total ini adalah komponen yang bagian regulatornya rusak, teman-teman. Jadi saya harus ganti komponen yang disolder ini. Simak terus video ini sampai selesai ya. Thank you. Terima kasih sudah menonton, semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video berikutnya.